Махуэ фӏыуэ хъыбарыщӏэхэм фыкъыдогъэблагъэ студием щылажьэр Тевэжыкъуэ Ларисэщ. Накъыгъэм и тхум щыщӏэдзауэ мэкъуауэгъуэм и тху пщӏондэ Кӏуэкӏуэ Юрэ и деж зыхуагъэзащ цӏыху пщыкӏутӏым. Абыхэм я лъэӏухэм теухуа унафэ пыухыкӏахэр ящӏащ, я ӏуэхур зэфӏэхыным, псынщӏэу къэс медицинэ дэӏэпыкъуныгъэм цӏыхухэм яхуищӏэ ӏуэхутхьэбзэхэр егъэфӏэкӏуэным, республикэм хьэрычэтыщӏэ ӏуэху къыщызэӏузыхыну инвесторхэм зыхуей ӏуэхугъуэхэр къахузэгъэпэщыным, нэгъуэщӏ куэдми теухуауэ. Псори зэхэту илъэсым зэрыщӏидзэрэ Кӏуэкӏуэ Юрэ и деж упщӏэ зэхуэмыдэхэмкӏэ зыхуагъэзащ цӏыхуищэрэ тӏощӏрэ хым. Щыщӏэныгъэхэр ямыгъэзащӏэу къэна программэхэр къамыгъэсэбэпа мылъкур Къэбэрдей-Балъкъэр парламентым республикэм медицинэ страхованэмкӏэ и фондым 390 гъэм бюджетыр зэригъэзэщӏам теухуа зэӏущӏэ щекӏуэкӏащ. Парламентым и спикерым къызэрыхигъэщамкӏэ, тхьэусыхафэу щыӏэм теухуауэ республикэм и цӏыхухэм медицинэ ӏуэхутхьэбзэхэр зэрыхуащӏэ щӏыкӏэм арэзы къищӏыркъым, языныкъуэ сымаджэщхэр хущхъуэкӏэ, шхын пщтыркӏэ тэмэму къызэгъэпэщакъым. Гурыӏуэгъуэ зэрыхъуамкӏэ, ӏуэхум тэмэму кӏэлъымыплъауэ, мылъкур нэсу ӏэрамыгъэхьауэ аращ, жиӏащ Чеченов Ануар. Щӏыналъэ фондым и унафэщӏ Литовченкэ Татьянэ 370 гъэм ОМС-м и бюджетыр щӏамыгъэзэщӏам теухуауэ къэпсэлъащ. Гурыӏуэгъуэ зэрыхъуамкӏэ, сабий сымаджэхэм, адэ-анэ зыщхьэщымытыжхэм я узыншагъэм кӏэлъыплъынымкӏэ ӏуэхур щӏызэпагъэуар ахъшэр гувауэ къазэрыӏэрыхьаращ. Зэрытраухуам елъытауэ налогыу къыхахар процент пщыкӏуплӏрэ ныкъуэрэщ. Щыщӏэныгъэ щыӏэми къамыгъэсэбэпауэ ахъшэ къэнащ, абы къикӏыркъым ахъшэр зыхухэтхахэм тедмыгъэкӏуэдауэ, атӏэ узыншагъэр щрагъэфӏакӏуэ ӏуэхущӏапӏэхэм ар тэмэму зэрагъэзэхуауэ аращ, лейуэ зыри ямыгъэкӏуэду, жиӏащ Литовченкэм. Нобэ фондым медицинэ дэӏэпыкъуныгъэр егъэфӏэкӏуэнымкӏэ ӏуэхугъуэхэр зэфӏегъэкӏ, апхуэдэуи щӏэупщӏащ Земскэ дохутыр программэм ипкъ иткӏэ хухаха мылъкум щыщу федерал бюджетым сом мелуаниплӏыр щӏыхалъхьэжам. Абы теухуауэ узыншагъэр хъумэнымкӏэ министрым и къуэдзэм и жэуапым едэӏуащ. Бгъэжьнокъуэ Зурят зэрыжиӏамкӏэ, ФАП-хэмрэ амбулаторэу щэрэ ищӏым щыщу зэхагъэхьэжа иужь къэнар мащӏэщ, абы ӏэмал къитынущ трагъэкӏуэда мылъкури ягъэмэщӏэну. Парламентым и унафэщӏым къыхилъхьащ медицинэ насыпыншагъэхэмкӏэ центрым нэсу мылъкур ӏэрагъэхьэну. 370 гъэм службэм мылъку хухахам щыщу и ныкъуэр ӏэрыхьакъым. Апхуэдэ щытыкӏэ щыщыӏэщ психоневрологическэмрэ жьэн уз щагъэхъуж сымаджэщымрэ. А гулъытэхэр псори къалъытэн хуейщ ОМС-мкӏэ фондым и бюджетыр щызэхагъэувэкӏэ. Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэ Сабий фондым игъэзащӏэ социальнэ программэхэм пещэ. Абы унагъуэ куэд щытыкӏэ гугъум къришащ. Псапащӏэ ӏуэхухэм ящыщ зыщ къуажэдэс бынунагъуэшхуэ къэс жэм зыфӏаща акцэр. Нобэ фондым игъэгуфӏащ иджыри зы унагъуэ. Джатэжьей зэшыпхъухэм жэмым Асыхьэту цӏэ фӏащащ. Адэ-анэм деж ар ауэ тыгъэ къудейкъым. Унагъуэм бынибл яӏэщ, жэмыр я къарукӏэ къахуэщэхуртэкъым. Сабий фондыр Лэскэн куейм и закъуэу бынунагъуэшхуэу хым ядэӏэпыкъуащ. Тхузехуэнут, дыхуейщ сабийхэм гъэш яӏэн щхьа жу жызыӏэ жэм къызыхуэмыщэхухэм дадоӏэпыкъур. Нобэ мыр тхущӏрэ ещанэ унагъуэм ахуэдэу жэм еттыфащ ди гуапэ зэрыхъущи. Сабий фондым жэм зритын унагъуэу чэзум иджыри плӏыщӏрэ тхум щӏигъу щытщ. Жэмыр езы унагъуэхэм къыхыдогъэх, жеӏэ фондым и унафэщӏ Умэ Светланэ. Абы щыгъуэми къуажэдэсым зэгурыӏуэныгъэ иращӏылӏэ, абы къызэрыщыгъэлъэгъуамкӏэ, илъэсищым къриубыдэу ӏэщыр ящэну хуиткъым икӏи тэмэму кӏэлъыплъын хуейщ. Проектыр къыщызэӏуахым къызэгъэпэщакӏуэхэм къалэ, район администрацэхэм зыхуагъэзат, быних е нэхъыбэ зыпӏ унагъуэхэр къыжраӏэну. Проектыр ирагъэжьа иужь езы унагъуэхэри къэпсалъэу щӏадзащ, ӏуэхур ягъэпсынщӏэну хуейуэ, дэӏэпыкъуныгъэ хуэныкъуэу. Бын куэд щапӏ унагъуэм дежкӏэ, дауикӏ, жэмыр икъукӏэ щхьэпэщ, гъэшыр къамыщэхуу иджы унагъуэр псэуфынущ. Нобэ ди къэралым щагъэлъапӏэ Пушкиныр къыщалъхуа махуэр. Совет зэманым щыгъуэ мэкъуауэгъуэм и хым Пушкин и усыгъэм и махуэшхуэкӏэ еджэу щытащ. 1190 и гъэм усакӏуэ гъуэзэджэр къызэралъхурэ илъэс щитӏ щрикъум Урысейм и Президентым и унафэкӏэ Пушкин и махуэу ар ягъэуващ. Урысыбзэмрэ усэбзэмкӏэ Пушкиныр зынэса лъагапӏэр къэзыгъэӏурыщӏа иджы зэкӏэ щыӏэкъым. Усакӏуэ зэчиифӏэм игъэтӏылъащ усыгъэмкӏэ лъэпкъ классикэм и лъабжьэр икӏи абы и ӏэдакъэщӏэкӏхэр дуней псом къыщалъытащ. Урыс литературэбзэм и лъабжьэу ноби къонэж Пушкиным и творческэ щӏэиныр. Пушкин Александрщ япэу Кавказыр урыс щӏэджыкӏакӏуэхэм къахузэӏузыхар. Илъэсищэрэ ищӏым щӏигъуащ Прохладнэ куейм хыхьэ Екатериноградскэ жылагъуэм усакӏуэр къызэрыщыувыӏэрэ. Пушкиным нэху къыщекӏауэ щытащ Баскаков къэзакъым и унагъуэм. Абы дэт унэ музейр, Майскэм щыӏэ жыгейр. Апхуэдэуи Налшык къалэ щагъэуващ усакӏуэм и фэеплъ. Нобэ а щӏыпӏэхэм тхакӏуэ цӏэрыӏуэр ягу къыщагъэкӏыжынущ, и усэхэм къыщеджэнущ. Ди щӏыпӏэм мызэ-мытӏэу щыӏащ, Кавказыр усэбзэкӏэ иӏэтащ. Пушкиным и фэеплъыр къызэӏуахауэ щытащ ар къыщалъхуа махуэм. Илъэс къэс абдеж щызэхуос Пушкиным и творчествэм дихьэх куэд, школакӏуэхэр, студентхэр, егъэджакӏуэхэр, тхакӏуэхэр. Зи узыншагъэ сэкъат зиӏэхэм яхуэгъэза акцэ Зыужь Урысей партым и щӏыналъэ къудамэм и лэжьакӏуэхэм ирагъэкӏуэкӏащ. Сабий сымаджэу 100-м щӏигъу къалэм дэт зоопаркым яшащ, псэущхьэхэмрэ хьэкӏэкхъуэкӏэхэмрэ ирагъэплъащ. Экскурсым ипкъ иткӏэ сабийхэр псэущхьэхэм еплъа къудейкъым, атӏэ езыхэри зэрыцӏыхуащ, зэпсэлъащ. Акцэм и къызэгъэпэщакӏуэхэм мураду яӏари арат: сабий сымаджэхэр сыт щыгъуи унэм щӏэмысу, цӏыхум яхыхьэу, ныбжьэгъухэр къагъуэту, я гъащӏэр нэхъ дахэ ящӏыну. Акцэр мы зы махуэмкӏэ зэфӏэкӏакъым, нобэ сабийхэр паркым яшэнущ, я нэгу зрагъэужьынущ. Аращи, ди зэманыр и кӏэм нэблэгъащ, адэкӏэ дунейм и щытыкӏэнум щыгъуазэ фыхуэтщӏынщ. Хъыбарыфӏкӏэ Тхьэм дызэхуигъазэ. Фобос центрым бгъэдэкӏ метеохъыбарым къызэритымкӏэ, нобэ Дзэлыкъуэ куейм пшэ щытелъынущ, хуабэу градус 91 щыщыӏэнущ. ӏуащхьэмахуэ лъапэ къыщешхынущ, хуабэр градусий щыхъунущ. Тырныауз къалэм пшэр техьэ-текӏщ, хуабэу градус 70 щыщыӏэнущ. Бахъсэн, Шэджэм, Нарткъалэ къыщешхыну хуагъэфащэ, хуабэр градус 95-м щынэсынущ. Градуситӏкӏэ щынэхъ хуабэщ Прохладнэ, Май куейхэми. Тэрч, Лэскэн районхэм къыщешхыну хуагъэфащэ, хуабэр градус 91-м щӏигъунущ. Къэщкъэтау жылагъуэми щыуэлбанэщ, градусыр 95-м щынэсынущ. Республикэм и къалащхьэми хуабэу градус 93 щыщыӏэнущ.